Mais vous venez du futur, non? À mon avis. C'est la meilleure remarque qu'on m'a faite depuis longtemps, ça. Ah non, mais là c'est Batman, là. Je viens du Turfu. Je suis Batman. Il m'a tué, lui. En tout cas, ils ont fait vraiment des efforts avec leur trottinette, hein. Là, le paysage est quand même beaucoup plus sympathique. Non, elles sont bien rangées. Elles sont toutes presque bien rangées. Alors ça, vous voyez, à Paris, la tête dans les nuages, c'est une salle de jeu où vous retrouvez énormément de jeux vidéo ou de jeux comme à la foire, tout en bas. Ah bah ça a marché direct. Ils sont tous dessus. Oh, c'était quoi ça? Bah c'est le Nikon Interceptor, mes amis. Oui, oui. C'est lui. Oh, calme-toi, Didier. Calme-toi. Intriguant, hein. Ça a un an, ouais. Ah non. Les motards, ils aiment pas trop parce qu'il y a 3 roues, donc. Mais c'est une moto. C'est quoi, quel cylindrée? C'est un 3 cylindres 850, ça fait 115 chevaux. Donc non, ça marche bien. Bonne journée. En fait, faudrait le faire tourner dans Paris H24, ce truc. Oh, lui il est bon. Perfect. Salut mon frère. C'est Pépite. Ou sympa le short avec les tongs. World Cup. Vive le foot. Ah bah c'est sûr que le Nikon c'est autre chose que Z. Désolé mon petit Z, mais là... Champs-Élysées. Oh, il se met bien aussi lui, hein. J'ai pas de coffre, j'en ai rien à branler. Oh, elle a fait un peu de borne, hein. Ça fait un peu de bruit. Ajoutez-le sur son Snapchat, c'est écrit partout. Aujourd'hui, place Vendôme. Alors, oh, Urus gris. Ah, il est très beau là, gris et black. Attends, je vais faire. Salut. Oh là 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 là
là là là là là là. Oh là là, l'intérieur rouge. Oh là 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 là. Ah, il est magnifique. Oh, regardez-moi les disques. Ouais, c'est un plateau de serveur ça. Oh là là, gris comme ça. Au début, quand il est sorti l'Urus, j'avais un peu peur qu'on n'en voit jamais. Mais en fait, chaque 4x4 a eu son époque. Hein. Avant c'était les ML, après c'était le Cayenne. Là c'était les Classe G, maintenant c'est l'Urus. Bon, ça y est, on y est. Alors je trouvais que le Niken ne faisait pas assez de bruit, donc j'ai fait une demande à Yamaha qui a été acceptée très rapidement, merci Guillaume. Voilà, de mettre un échappement sur ce Niken. Donc là ils m'ont commandé un Accra, voilà, et on va le faire poser chez Yamaha France. Eh, c'est beau ça quand même, hein. Bonjour. Oui, au service presse. Alibaba, ouvre-toi. Nous voici dans l'antre. Direct avec les motos de police. Ouh, on va pouvoir essayer tout ça, vous pensez? Bon, ça y est, on est arrivé chez Yamaha. Regardez-moi le carton. Tadam! Et voilà. Il y a une référence là? Ouais. La référence? Quelle heure? Vous savez quoi acheter maintenant si vous voulez mettre ça sur votre Niken. Ah là là. Ça. Ouais. Il y a écrit Niken dessus, titanium. Je crois que ça va ronfler. Ça, bon boulot. Ça y est les amis, il est prêt. Il est prêt, oui, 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 oui. Et le voici. Bon, il est un peu caché avec cette barre là, mais oh là là là. Regardez, il fume. Il est tout neuf. Ça c'est bon ça. Attendez, je pose cet appareil. Ah voilà. Bon, ils sont gentils chez Yamaha, ils m'ont même fait le plein. Cool. Ah ouais, cette bonne odeur d'échappement neuf ça. On a des petits retours sympas là. Bon bah maintenant il n'y a plus qu'à voir sur la route, c'est parti, check, boum. Alors en soi, bon déjà il faut qu'il se rôde de ce pot, il fera plus de bruit. Et là ils vont tous me dire quoi, un pot ça se rôde, et ouais une ligne d'échappement ça se rôde, que ce soit en moto ou en voiture. Alors, rien que pour la Mégane, je peux vous dire qu'après 2000 km, ça faisait quand même beaucoup plus de bruit. Après l'euphorie du montage, il fallait être franc. Avec la chicane, il ne fait vraiment pas de bruit cet Accra. Mais... Oh là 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 là! Il a des bons retours quand même quand il est froid. Bon, même quand il est chaud, mais... Donc oui, effectivement, sans chicane, ça n'a rien à voir. C'est clairement une autre moto. Voilà, c'est... Alors ici à la campagne, pour moi ça passe.
Parce que quand j'arrive dans le village ou devant chez moi, bah, j'essaye de pas réveiller le voisin. Mais quand tu passes la vitesse, avec le shifter, c'est juste magique. Tu te croirais sur une moto GP. Ou j'aime à le dire sur une RS3 avec la DSG, avec une ligne bas. Là ça, là on enchaîne. Oh là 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 là. Moi je trouve ça vraiment par contre en ville non c'est pas possible. Donc là la chicane je vais devoir la bidouiller je crois. Je savais même pas qu'il faisait des flammes en fait. Non c'est sûr que là clairement ça en ville c'est tout juste pas possible. Pourtant vous savez ma Mégane fait un bruit du diable, le Z aussi, mais là c'est trop. En fait va falloir que je vais vous montrer. Il est où le matos? Il est où le matos? Il est là. Check. Donc ça c'est la chicane. Tac. Vous voyez c'est quand même un gros truc. Je crois que sur les MT-07 il n'y a que 2 sorties si je dis pas de bêtises. Donc là 3 sorties. Tac. En fait là vous voyez c'est là où j'ai tapé donc parce qu'elle était soudée pour pouvoir l'enlever de l'intérieur. En fait je crois que je vais couper ça ici. Il y aura ça en moins, il y aura un espace libre qui fera que ça donnera du bruit. Et voilà. Mais je peux pas. Si j'aimerais, mais là le Niken je peux pas le ramener à Paris là. Je vais me faire contrôler et là c'est clair, ils auront raison. L'autre jour il disait à la télé qu'un motard qui traversait Paris arrivait justement à réveiller plus de 100 000 personnes. Quand ils m'ont dit ça j'étais comme ça. Et ouais bah c'est vrai. Donc voilà, je pense que ça va être remis la semaine prochaine là comme c'était canicule. J'avais pas envie de m'enquiquiner, mais je vais faire ça va être propre et au moins. Parce que voilà, au début quand j'ai monté l'échappement, je suis ressorti et j'ai essayé de me convaincre que le Niken faisait plus de bruit avec la CRA. Mais non, avec cette norme Euro 4, regardez-moi ce qu'ils te mettent. Il faisait un petit peu plus de bruit et si c'était ça parce que ça vaut quand même 1200 € cet Accra, donc à ce prix là franchement je disais à Yamaha qui me laisse d'origine et on était bien. Donc là voilà, je vais faire cette petite modification, il fera un peu plus de bruit, ce sera très convenable et ça roule. J'espère que vous avez aimé cette vidéo, à bientôt dans la nature.